Tere, meie oleme The Notes ja meie oleme siin Tatari uuskasutuskeskuses tegemas uuskasutuschallenge'it. Lähme! Uuskasutuschallenge on keskkonna säästmise eesmärgiga tore ettevõtmine, milles inimestel on võimalus minna mõnda uuskasutuskeskuse poodi ning leida endale sealt kostüüm, mille kogu hind ei ületa 21 eurot. Ettevõtmisest riputatakse Facebooki, YouTube'i või Instagrami väike videoke hashtagiga #UKChallenge. Kus esitletakse oma kostüümi ning nomineeritakse kaks järgmist inimest, kes retke uuskasutuskeskusesse kahe nädala jooksul ette võtavad. Ma näin need jalga, 20 euri. Mis siin joo saala sulle? Mis joo saal läheb sinna poole? Kas mulle sobib nakkad see? Tahaksid? Tean. Piits, kui valetan, mis uud? Loome uut moodi. Ja minu vaatan, mis siis kõul seljas on. Kõul, mis on kõul seljas on? Sul on kõigepealt alustuseks, on sul nokk. Ei, päris huvitav. Mul on nokk. Nii. See on rikkuri nokk. Kuu vara. Rikkuri prillid. Firma särk. Krokodili särk. Korralik. Vest. Mõnus. Fännipäkk. Siin on fännipäkk. Et kiirust oleks, sest mul on kiired autod. Kiired ajad. Ja ilusad valged püksid. Telefoni läbi näha. Just on telefon muidugi, minu suurt hiiglaslikku kallis telefoni. Ja muidugi, kuna ma vedan enamus aja soojal maal, siis on mul ka ilusad plätad. Nii, minul on seljas müts. Siis mul on ägedad prillid. Kiired prillid. Siis on mul selles särk, kus on Georgia ja Eesti inimene vahel on süda, love. Siis mul on sõike mõnus rangsu. Siis mul on sellised püksid, mis on võibolla natukene väiksed, aga pole hullu. Alt selline mõnus hääb. Ja siis on kalane. No, kuna mina olen selline sportlik poissane, siis ma mõtlesin, et nagu talvel tahaks ka trenni teha, siis ma tõmbasin pähe üks sukka endale, et noh, see on sukka müts. Ja mõtlesin, et jah, me talvel jooksmas käia sellega. Või siis, kui keegi tahab minna poes ka läbi, siis on nagu võimalt hea, et võtad selle antli kätte ja lähed poodi kohe. Ja siis seljas on mul siis sõike kolme tribuga nagu siin jokkene. Ja siis, kui nagu teaks ikka kus klänni see kuulud, siis on nagu alati Estonian Mafia nagu seljas. Ja jalas on siis ka sellised dressipüksid, siiski kahe triibuga. Need ei ole veel nii kõvad kui see dressikas. Ja jalas endiselt kolme triibuga, adi! Nii vaba rõlenud, et paljas praegu. Natukene kõuse nii saamatu. Ma natukene siit kohen. Kui uues kleidist tööle tuli ta. Oi miniseeli, miniseeli. Oi ülemeeli, tänapäeva mood. From that thrift shop down the road, I'll wear your granddad's clothes. Damn right. I look incredible. Now come on, man. I'm in this big ass coat. Big ass coat. Aga nüüd. Jaa. Nägime läheb. Vaata, mis on kuul seljas. Mis on seljas? Minul on seljas üks särk. Ilus särk. Ja siit samast särgi pealt tuleb ka nahast kott. Kõige kallim osa minu riietuse juures. Siin on ühed ilusad püksid. Väga ägedad. Ja lõppude lõpuks on siin täisnahast saapad lukuga.
minul on peas prillid, mis ei lähe arvesse, sest need on minu prillid. Siis on mu seljas samuti triiksel. Mumuline, täpiline, võtku kuidas tahate. Siis on minul samuti kott. No, Mr. Bag. 7 eurot. Seal on meigi stuff sees. Siin on meigi stuff sees. Siis minul on siin suurepärane vöö, mis läheb kotiga hästi kokku. Ning Saara püksid, kui me eksi. Ja siis me leidsime 3 euroga sellised unused, mugavad, punased, erksed jalanid. Ja oleme kotsaga minu juures. Mis mul peas on? Mul on peas müts. On sõike ägeda pildiga. Võib kanda igal pool. Siis lähme edasi. Mul on särk. Kuidas võtta nüüd? Kas mummuline või täpiline? Võtta, kus tahad. Aga igast tões mul särk seljas. See on nagu positiivne. Ja käist on üles tõmmatud, et oleks stiilsem. Ja jalas on siis kott, väga kottis püksid. Mitme numbrit suuremad, et oleks stiiliga koos. Et, aga või on peal? Mul on ka vöö. Vöö on sõike hea, mis võib neid suuri kottpüks üleval. Väga sõike praktiline. Ja jalas on siis Butter toes! Need on siis sellised tunduvad nahast. Ma arvan, kunstnahk äkki. Või sünteetiline nahk, ei tea. Täpselt nagu ei ole ekspert, ei ole naha ekspert. Minu outfitiga saab igal pool käia. See on sõike soliidne, mõnus. Tudengilik. Tudengilik, jah. Nagu ma ise ka tudeng, siis saaks koolis käia. Minu riietusega on enam vähem sama lugu, selline mõnusalt soliidne, samas isikupärane kostüüm. Saab minna ka kohtadesse, kus näeb asju vaja, sest kott on ka olemas. Asju on alati vaja. Jaa, et nagu sellest ma käin kenkad kuulemas niimoodi. Ja kui on suvi, palav suve päev, et siis tõmmad käisid üles ja panna okaka pähe, et päike ei pimestaks. Või tagurpidi ju kanda, tagurpidi on hea. Oober saan. Jaa. Ja siis juba tüüb ka naitesse minna, vahet ei ole. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. Come on, man. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'm gonna pop some. Järgmised, kes peavad selle challenge ära tegema, on Lepa Triinu ja Jüri Pootsmann.